Mansu Wumogusi Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Kagima umwanji umurigereria begetaseni kia Ndizi TV. Happy new month koraso murobelio binsakia bono mambia na wasemera kwa nuna kwa bereko gochaka omutinyo muya abuya Kagima sangana intwe aso murobeliga otomanye ngaki oyerobereti ase litukeliga kero mwanji muri atomete nga litukeliga nego abakenya babwate holiday yenene iyo gochengera litukoli abakoli emirimo igo mwanji muri metenga bangerero mbali gwikira nase bibago byago igono bali nyumba metenga batuniri Ndizi TV bono mambia na ndenga mbali no gasemira nganto beto kubamanya amange asomorobeleiga abona mambia boka boko mwanchi mulyelia turababere batatu babagoso asomorobelio pini location yago tumanyenga yokubwati umorobeli koru ase emambia yabono iga sangana into wetrase namba yesimi ya 0792192834 obego kuganelia abande babere batatu iga ubaganiriye litko ligi yabo igogenda sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, anaenda sensemeri ya website www.ndizitv.net. Amashabiki itonsipi kuruga gasoro gongorwa gusi nabo igo ensi ya Kenya engima good morning waiga mashabiki itonsipi korwa chinse chirichia Michael bwairire buya metenga inu mbona iga woko sensemo ya ino akolendekero moye Robertie ase ogotumuka mbuya mwara so sensemeli yemitanda mwara manya nara yagenda takokolekana ase ense ya Kenya igoma nchumuliyelia ne mambingi ando chengani yembe kongusangora ense nentoeraru atimetia sole ngato manyingo ngakioro chembere emurane genda tagotwa ase ensemo yago gosenga ki osino mubaso balire bono mambe tomanyingo nga akambe ombiyaga ko ngusago sino monyirira obago konyira bono mambe metege gasorgo ngorwa gusika mburanga ikagatwe mambiga akolende bono igakabiri kago kea igonyo kogosoka manye pale lyo koretera nyekebwata matobe kwale robelie ni chibuti anito batenga mbya kwara bekensa ke bono mambia kwara manye kegere ntumete ntumanyete nga Karto kuboke kimambinga antuma itenga mpara kiri gweteka ngaringa ichiro chigochi igokwara be kamambyo tarasoka kulmwago oramanyanga nkayinse ya Kenya ye kirigo mwanchi muri ya sangari ntwa somorobele obwensa kebono mambya elinde tobeto gukumanya amange ulio kane kebuna chibicha neliogi yabereri kugwikira senchira ya bene nerenya nchama Abigail na incheria ne Frida Kerubo the Lioness herself Nainche Eritrean Job Maangi. Happy Labor Day.
mwanchwa omuriria ondizi TV nemambia endengia omutinyi omuya toleno mogoko nakera egento yoko muiraneri nyasambia mono asengencho yogo tombukia wika ase omutinyi omuya nabange babeire bakonyora emibasokano nabange babeire gusiria amagimabo ase chinchira ao nabange batabwati obumenyo asengencho embure nyinga endete gutwa ebere kwirira etoigo ase chinsemo ao imeyense eito ya Kenya gokobuka korumuao kwanyoranga aitoranyora amakwa omenyete ase nyumba etara anyora ogwa kokorwa ase toigo nole nakera egento gyokumeranya sambia mono asoyikia emambia yabono askwentwale otumachingora chitu kuchiase babere bagusiria amagima abo ase ngotoma engorane gochia ase enka elia yomwaka David Okinyora bwakwenwa sinsemo chiria chanya iriche county Nyamira alituko rialero ase gumantumuro ndize TV boy go bali bonsi babera konyora ogwakwa ni matenga ambali bwata bayi bali gechinsemo abona ensemeria ya imayu babere bagusiria abamu abototoma engora ito kurwa ndizi TV emambia yabono boy go lituko Jumatano nilituko tokoba tokumulekera amangana arengete abasubati ase omuntu wabwe Kenyamulero bakaliroka abasongonga Women Crash Wednesday na bachengera musubati omo bose babere bali ogochengera asobe mabwa bali babere gosukia na bera benanti ya wakandrete school fees ebe ingina bose mamumino betaka okinia korwa koromoke na boigo muise komino na bosengera boigo no mwana wenyaruka koromo sacha no gwata kanyaruka kalikaga ogochaka kogoke atenga dadi na bokumuchengera asemambia yabono boigo kerele bate aye unomo koli emeremo nkyoko bagokogokera ase litukoli yale nabo igo mokoli emeremo kyoyo obochengera emambia yabono kuna nje mambia bono ngochengera ande the lioness Frida Kirubo mokoli emeremo amu yake gima ime yomuroberio wensakia emambia bono tari kumweba abikala nyanchama yokone kichibicha boy ko namaliogi arogetekera asenchera yobekera nayo mwanchu muri TV twakweli bagali abene ase emambia yabono ogochengera omokoli emeremo olia wanjete nabo igo omokoli emeremo olia ocha ogosira ase ekebago kerali tuko liewiki kiko igulelio gieli liaberego swa imeyembe omanyanga omoroberio wensakia obeire gogochaka boka seyomo soibabere soibatato tobe tokoba riboa elimo ime yomoroberio wensakia omoroberio chirenkuma ime na isiko yorogongo ruagusi askendo mwancho mwendezi TV kuna botambe tutaracha kali tuko ningo tokoba to soma ekebungu kebi tuko toba to kwa agosemeria asenchera ja bene ni utaracha soma kurwa aseri rube ria Paulo uchia lirube ria Paulo omutomwa uchia ase abaebeso ekebunge tangani umustari yaye oyo 15 na gatatu niko tebanga naendenga amaiso echinkoro chino abekwe ase umubaso erinde mumanye ogosemeria kolia abarengeretie monyore na kumanya obonda bwomonene bw'omwando oye buna bore ase obochenu bwa irwe bwa erirwe naendenga amaiso echinkoro cheino abekwe omubaso erinde mumanye ogosemeria kolia abalengeretie monyore na kumanya obunda bwomonene bw'omwando bunabole ase abachenu ba eirwe Mantumalize TV ekebunge kyabe otose malinga etobeke amaiso nabo igo chinkoro cheito ase omubaso erinde tobeto kumanya nabo igo kumanya alia omonene bw'omwanda atobekirete asense muyeito nabo igo obachenu uwairwe asiku manchukunezi TV nogosemeto neto kwa asimambia yabono guna beka agosemeli kwao asinya sai beka maisa nabo igo chinkoro chia asinya sai kobegete nabakoba agaokora nabo igo konya asekende gyonsi okora asobima asenchira asengincho enchira ya monya bantu ase oboiko bwense
tali enchera erenyororo amakongunaro kulindi kobeto sengelia ase Nyasaye tokoba gokogenda mamincha nokugania kwae nabe gakora nabo igonobe gokene kinga kwabere gokogendera ase enchera area egwenerete Frida gosemelia goito emambia bono wakirebia jaba happy labor day to chukolia bakoli emeremo kulende into imeandizi TV bichukulia bakoli emeremo kuna kupumzika ndo kutemeremo kegima no tarase emeremo botambe ntunto manyetinga holiday ninki ekyagera go ikomwanchi muri area olio tibogete iskogali goikana intuto mumanye inge kigendeta gokorekana sense ya Kenya ntuna bakoli emeremo bakoli emeremo chinga kichonsi kuna kekerenga na kukoranga ligoito wenikina omurigeria oito Ndizi TV oberega kwimanya amange agenderete ime yorgongoro busi aho chinsemo aho chitonjo kanene kabisa Frida Kolende amangana na mange aberega kwendera ase mitandao ani wiki moja aitire omugabana omukoro Okakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya yes na rokana chips igete kaminji yes na okay kurukunga Mary Buketi yes omwani nyanya I tell you litoto yes enda bantu ba volting ngakia betera choranga Buketi na abandu mba motogia kolende manyanga Frida nanga bantu bakumotogi nganinga bwataka mundaka ya niko kolende chibichechi cyabete chigwasi oli uno muntu mungao tali musubati oyo muntu bete gako leak chibichachiri igo abandu wale batiki kuyirira gosori kumotogi kolende matinge kirangi arengo gyoko leak chibichachiri umuntu akorega tete ko embarrass ose gatete ko basokia kolende abakenya barabwa semitandao bakoranga umuntu no kubasokia arengo akira gotogia Oparanya akanya lokakalia yes Frida owereire kolende ensemo ya Oparanya nabateka gwesokia banga chirichechi ichekene okay abantu banda atenga photoshop atenga atari chekene ne chekene agaitaba musubati oli sana uchi video ya mwali barbe tokorokana ni barakana te bale asigiti ye chindeke tamanye Mombasa use Nairobi igiti yake mu ye chindeke babegete chianga chigwe kaine chinda buse okay I tell you Frida ebatiso bali kuchia ngora ko batiso yonde kolinde egento toenda takunya kwebuli ntoma itenga Oparanya anyomete kabisa naki abasubati baye ose abakungu bagatara bagwesokia nalibolinga takunya kwebuli Freedom tenya musubati inkeko geranga abakungu bali baye abatangani batara bagwesokia kekera amatukama yakero konyoranga musubati ko bagwesokia noyo abakungu ikabaye kule kinze mushinde baukura lakini abo Oparanya bakerete Freedom nabatuliyete nkibose tali bakungu bonsi omete bagotioro kimenwa abakungu mbale bare mature actually tali lazima basoka semitandao bakwane ngaho ayigwatwalira umugakwane because image eregale semitandao nga babere balimba bwategento kere common lakini tali bakungu bonsi abakungu mbale obongo bwabo konyoranga bwakonga kongire mba maite muchinjira bagosolwa mangana abo nabaranyole bachite maika yechitenti gali bakakwanirana ose Oparanya nachitaka batebya yalingiga na iga tali muna abakenya batebete Frida talinga Kenya batebete Frida umuntu bakokana mere kimcheye abigite yangi ngao ebichende yangi ngao bakabono video yaberege yosoka bali asegeti yechindege chinda musechi wikaine kabisa yango Frida nabana biasara bale bakubika nichianga sindio omaite job tikango tebiga timaite ningi okonyarira abakenya ekero umusubati bago ba close kwani musubati tago twara bosani na mazit be a relationship nabatoko kora bonjoreria nabatoko kwana mangana hande apart from obosani boli bonde
Igwe kero bagotaranga ekero paranya. Producer na sekatanga ngubangaina. Agere neke maene umetetiga Kenya batema korigereria ebinto tofauti. Ekero korigereria nabora nyorenga emiradi nire babangete chio kesho ninchiro babangete maybe asenari event nire babwate yaganitie dress code yebe wait Fred yana kuguri chiri chiakire egatia oparanya Mary Biketi toma de chivicha ekero nyomete Frida so nyomire amaskani na rogwendrete gutwara amaskani asevicha gochia askini tuma to paranya na bwata bana bwate kwikira bachokoro asunde ekero gwakivicha chivicha jiruta bwendrete gwaka toma de Frida nebanga nigente kinga omineti kone kitwara rivicheye enjira mu bwata we automatically tukumanyanga ngendukira file netabanga maite bintu binde talinga na sengenjo go judge na sengenjo ebikoro byao sengenjo amaskani tango tabi gajo ngendukira tango tabi job chibicha chiri yarenge nganko nyunyunta na barenge yarenge ngamba bwata inebobe ebasukane tiange iga ebichana liera soke buya kwani wate tatine na koneli no paranyate na koneli ebiche manya gwako oikabare kobera mebiche lie soke buya Frida turaji gwako naye bicha chende ni nange naye asengi tole ebicha tole turabasani inate na kando naye amaskani naro ngobuna itokora naye mirimo gotegemea ntuta kugwata na asentire ngabuni gotegemea job ngakiore close no monto nebo mokori emirimo go nabe workmate yago Esther neri monara ine buna basani buna chi ejimeti tigangote biga job karabante ba maitena naki ko monto ehag maybe mu bwato bwanjani squeeze yakanyara no mwana ko emnyoko hagise ngayobo ko ngubule igo manyanga bono iga ensengo nyago kiamokere ebirengera libiri abantu bwate birengera liebibe tigango barusi ororo Frida dali birengera liebibe egento ngote abimambia bono amaskani nara bwendrete kobaro ekero onyomete enjera o interact na basubati bandi osenjera moko robosani na basubati bandi elinde ko nekinga no emwao gari turi bantu mukungude gyo twara tangu esengenjo kera korreigo matenga obongo bwa mwanya bantu nigo bore mbugwate ching mbure enjere ngako nyaranga ngiye ikora chigitangani na ali amabose negative thoughts ase kolende Frida ndakuri muri with Ndizi TV imamero riswale rero cyase abasubati uranyora umusacho kare no musubati usika uranyora mwangero umusacho go atwara ubusani boime abasubati bandi close friends tadi mwanjanire tadi ubwanjani buka lakini mwangero atwara ubusani boime musubati ko jaranga amangana naro mugako gatari ko gotera kini agotebia abasani bandi abasubati nalibole tuzagete gutera muri ya Ndizi TV emambia jabono usanga na intwe kerengere likia gwetera se namba ito SMS 0792192834 na mtandao na Frida sense media Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV website www.ndizitv.net askorende mwanchumuriri ya Ndizi TV tokonya ukwenyolinga yendera gwakira Ndizi TV una station enamba eyemo gwetera ase ekimina no kikegendrete giakuza awards genda sesimia obunandeiga beka enamba ere 15601 eyemo isanemo enoti eyemo otomelie takuza okoleterere ebintu utakera polisi mkuria services akugolinga redike bwanchete redini matenga no gwatere bwanchete kucha ase etv bwanchete kucha aba boseno option number 3 etv bwanchete rika Ndizi TV na bakwenda guchiria amabodi ayo chinsemo line kiwanchete yesimi kerege bintu byonspe mbire asensemelia kolende ekerenge kanene so asesimi yao bata enamba ere 15601 tuma elieta kuza nabone kuguli mwantu muri Ndizi TV
nkuna chabali chibesa busafiri turiko na chibesa ende yonsi umurubire yonigo ore busa actually at zero late kero koligereria nga nonya abantu bande babanyatanga enseme nechi smartphone choka chigo tumeka tare smartphone choka anya naye kubwata gasimi kali tokoruka nga katururu kabambe na bogo tuma ujumbe yo se nambe yo obekoko chara Ndizi TV koba egetaseni kiago anchete kuruga gasoro ngoro agusi asipendo Frida na mangi agendrete ime yensi chwa Kenya anemono ime yorogongo rogusi utakoranga omosani na boigo omurai adiuk ma ingi echa tenigo abere gakwarigania omoroberio ojikurua ogosemia na boigo korongia aboroke bali babete bakora form 4 kulinde bataraba baswa ase university omoroberio urabe gukwarigania ase university ya Kisii Auditorium Hall kwa nani gabeta kwanera igoro yekerenga cyumoroberio tebanga omoroberio yo nigo batachigwakania aboroke bari barabawikirana ase enseme yoroboti ruwabetero kwale niwa nomori kito mangana maye kurose kaunti ya Kisii Ndemo Steven abantu baminto abasaye bonspi imeyagusiese mwabeta oyo Duke Maingechate chinza chia mogoroba na talirega Kisii University Amphitheater esego cha kororanga ki preparations chiomo yega tokabuga to youth mentorship litukoria mambia iga asto cha gukwanira abasaye bonse bali bakora form 4 bauchikogenda chi university ose chi college imeagusi na Kenya ngima kuba kwanira mangana kibao kora baipukane ne chitabi chiobonywa bwa marua chisigara na mariogande ayogo tindia na boigo ndukwanira mangana ya relationships imeyechi school na kyo muntu okomenya nga kyo muntu wazushetibuya n'abanafunzi bande n'abarimu na boigo ndukwanira na mangana betting addiction abasaye baita abange basireire asogo bet bago bet wetera chia bintu bine ngo bago ngavieta na kiango mwanafunzi wike skuru onyora gusena elblon ogendo bet nero yonspi osotomera chibesa kane school fees ogendo bet mwishoe chibesa chiri chia sira chionsi okora koengenta guse kuba depressed ikona asabire kamuranche musaunde bwensi orandonsi esegusi yabeta ni nchumambi event yege kare free of charge ni nchuga togucha kuchaka registration saa 2:30 umuyego gocha kubabweli tukoligi mabaka kuika saa 10 ya mogoroba umusaye nabiranya arekane gwakorire skuru norenka or the like nere nabotoko kwa toena nirama bagam sinioka yakora we expecting go to abantu gaiga between 400 to 500 people here at the university mambia igo karibu mwezi inokwenekea nga amaliganio abeire kago ikirana na endenigo omurubere yora chikoba kogo korekana asensemeli ye university ya Kisii asabarke abonsi babere bakwaliganirwa elinda kwenekea nga nkonyora bale obosemia timeti jabungera bekogo kwanera kubatkana nege tambe kerekyo Duke Maingechate abere gakwimukya sogo semia basaye meyoro gongorwa gusi kune tambe kerekia kuchia ase korwa magaro chia ase aboro wa Frida osemi gwo na kokora bwo kubakonyo mate ekero bawo ikirana ase university emirindo ne menge obwanja nimboro kunya abuno kunyoranga abana bange bakoleranga ekero naringe first year akamuraga kangaina kanyora akamwana Frida iko ne bwenderete babe bakoegwa amaigeriyo yubataraba baso ase university ndabawo ikirana ase chinsemo chiria chichukuru kinene nolenga mbama ete entira bagotara asingencho abantu niko bagosira sokotamanya Frida kibrat ko ogosemi gwoku baratiko bakonya elinde emerindo elie ebe ase chi university chikubaira kolinde baba kumanyanga influence moya ito nabo tokunyara kwerenda buna enchera bwenerete namanga gende takorekana sorgongoro bisi nabo kutomenya kora sebungeli yabo nchali ningi yakorekanete aboigoro
niko twabatokoranga abaibuli beskuru y'oburuso ya Kirwanda egotoka ime wodi ya Bugyakumu ebunge elia ya Bonchari niko babete bakorobekana sekelia bakwe mulunganelia n'obwagachi bw'igorofa yemu yukolenga nabarobo ya etraba egeko agachwa ase enchera egwendrete sebabero tebanga chibesa chinyingi jabete kobekwa sense moyo kwagachwa gorofa eyo nchira bachigo tumekwa asenchera egwendrete engana yabate kwirira omotenenelia oyo mukurwa ase ekyombekeria gya CDF kwikirana ase ensemo eyo kotema kugayana engane eyo ase abate kotebanga bachi goikirania nabigo goikirania ebero byabo gochya ase mubunga na kwenekinga obwagachi obwabere bogoikiranirwa abuna egwendrete omulike icho juri kerubo na bedo ikirana asensemena otwaleneria oroboti roko bwatya abamenyi babo nyando imeye wodi ya Bugyakumu ase bunge ya Bonchari nigo ritkoria rero barubekana na goswase skuru y'oburoso ya Kirwanda ase baichanera egakoro na goteba buna amagacho naro atenenirie ase kirenga kyo gosalie merobero emitang'ani yo kwagacha gorofa eyo erio komente birasi birachi kokonya abaorokiwa nigo boigo bateba buna chichuma nigo chia butorwa ase nchama yo kulia chibesa na gotakore gorofa eyo buna yarobetigwe iyo chagete umwaka 2020 oikaboni getoro umwaka 2024 financial year yajete ikagacha ground floor igatigara ro chibasa chinga kichikaera boniga chibasa mweshimi wororo oru chibasa chikogenderie se project ye etwa yizo kanyoranga bono abanta bakora bachire botuko babwate amang'ana amabime yabo babutoire chichuma chiankogenderie skuru yaito bachiregere bache goteba ng'ana ababi babutoire enyomba eyo lakini twamanyire ng'a noborimo igo barigetie enchera egere bache kobutoire skuru yaito egenda gochigoro abamenyi abo nigo baswa n'omwechano ekero banyore egari y'abanyanyimbo na amo n'abanyanyimbo barimeye skuru eyo ase baragekiara gochese bodi y'eskuru eyo ase baganirie ebunwe nario amagenderero ararorekane twabokire mambi yabono twanyore egari ya police erega iga n'abasigari twichana nke police station yache irega iga bono seikeire twakumi ng'ambi bagoki gose montu kyo kure kenyoreke amosigari agocha kuri station gochaga iga before mugambi yuto atarakora ki atarachaga iga nigo baboria serikali gweswanania kunengia obutumiki bw'echibesa ekyo nabo igo gokonya abantu abo kweneke buna egorofa eyo ngwagachwere buna yarobetigwe kurwa ritang'ani serikali yaito etogogosaba ochega ensa origeri Kirwanda tebwati borimo torogocha kwagacha nyomba chinyinge etwasabire iga baba siko bangaine ngatwatibandinge project yetenene etotate project yet agendera lakini muna yarenge initially omotenenerio NGCDF nigaboria abaibori koirang'ora ase eng'encho mubunge obonchari Charles Onchoke nabegete chimilioni gwetani inye egento kagendera tega igasi skuru yito ya Kirwanda tikeri gento kegwanerete ko takakoreta liberera ase kenyoro omweshimiwa Onchoke nabegete chibesa gaiga chire over 4 million ase project ye skuru ye naende koro mweshimiwa ari gonchokana na chitega gakaboria abantu ba Kirwanda bonyando ganga bamwakire chikura bakamwakira chikura chinyinge sana tikagere tinga natware kerengera likendeke ngao gokorera abantu amagendero ari batatageti ga Kirwanda nonye nabo nigo ateba buna inyomba eyo nebwenerete gotenena erio gwikeria amang'ani y'abantu nabo igo kobabori abaibori abo goting'ia oborendi nabo igo gotiga siasa. What we have agreed with them because bantu bagwenera gokora egasi ase akaberera gatagete kororekana tige project yetenene muna batebire boka abanyene nentu twarorire embuye yetenene as we look for the better solution yokumanyanga nkikegenderete na nkike kiagenderete kururi tang'ani Gingo ripoteri Getaseni Kiandizi TV kurwase wodi ya Bugyakumu ebunge ya Bonchari erietariane Njuli Kerubo.
Chine chinkwana cha Bible kubatkana gale seba kumulikira obokoreri bweskuru eyo sikere babere bakwemurunganyanga nigo body yeskuru yetali gukora imirimo yabo boikiranu anene asoko nekyanga obwaga chibwe birasi bwabeire bo boikirana sibayigo bamulikire ngana yo gutumwa kwa bandu gocha kona cha chichuma sensemeli asibayigo bamuchia egekoro kyabanyanyimbo boikirana asensemeli nonya n'umugambi w'Kenyore kyo ataraba kagoikirana timeti job birenga libyago mbere bibi kubatikana nengane yo abuna botambe engana toko saba ko Rwandizi TV ne linga tyabayibagera sanseba okugayana engane yo nimatenga bonsi nabubwate ababwate chinguru naboyigo mbabwate entera barabakorana mugani bantu barukorwa sinse mochisiko elinde babe bako bakonya mbabwanda tabayikara sense bakoligyo mugambi bakrosi baraza elinde bakoyana engane yo asentera area bwenerete ngetinga wekiraga bumanchi mulgereria no togokorera entunde ntangani tiatose asomutimo komo keigo tokwirana ntobetokwirana na magazeti rero sengo mulikire gazeti ya Daily Nation njebuna botambe gazeti ya The Standard tubasa gusuka tigara imemoro berwensa ingona turase kadere tambe tokumanyia amange agendrete anemono ase amagazeti emambia ya bono Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omuligereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera gutuligereria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime omwanchu muliriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu gutwakire simi asinamba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose oturikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero cy'omugusi nyangweso ningenda dingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera rituko rya Alamisi enseye monenusu ya Marogoba ekinekingekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene nokuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana amanzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe twade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunatobona okwererega obunobukano obukano bumwe agatumekire engazi kinyangi cyareko yagiye baba
mori jo magazine beni na igule beni morogoba maukuru nsara maya patina bagubureba engenchende omuntu ure koba n'abantu abangai naenda banne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numwiroroye rituko ria ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana womokunguzyo mazyo miaka yako manya barubero semo bwana wokunguzyo mazyo miaka yako manya barubero mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye akakana pia gantene kikuli no mubiga ebiji anoto tukonye tumia kwanda kokoro basali ndruwa kuna ebija oboso kubulije ndene ki oso kiria sabantu nande ngateba iga kero muri ndene ki kakina kingo karambe agenda kide gali mengateba umuntu no nyonde nese fitingu cyo kumoya alikuwa kadi na huyo jamaa atakuja kunitafuta siku moja abantu bamuteba ndene ki omumurori omuso badina rajete nyumba uata abana bakumwito kurukundo mini ki akora so agacha kamanya badana ki na acting yaringe wono asense meya acting abantu abange bamaitenga omwanjogo mbochabeli nekene bulinga emunyuma ine na mbochabeli rero kintorere tyange biki gatene ni semesa kyaterisa abantu bamanye Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Montumurilia on Ndizi TV ngokwali nibene ase entunda yende ime yomoroberio wensa kiasta kubato kumulekera amagazeti asikunde munatweko hotebya korwa esemambi yaleronga nabo kusangana ntokerengereri kiao wetera asenchera yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital asensemo area ya YouTube Ndizi TV News wetera asenchera area ya SMS 0792192834 asenchera yabene mbarabe so ime yomoroberi bwensakia asemambia yabonondoche Fred Onduko kurobitare bokeire bonchali momorenda suneka pamoja Dolphin Mora. Good morning Job and Frida, happy new month. Wish my family, parents, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies a happy new month full of blessings and answered prayers, getting you loud and clear from diaspora. Be blessed abundantly. Nochebo Igon Nelson Obino Omo ikorwa Nairobi Kasarani mwiki niko ndani sana. Kerondo chenga ensemeria Nelson Obiso moya katabanga love issues and comments to make sure kerondo chetom mosomi katabanga bwakire bya following from Bumabacho Nyaigwa Nyamira na Dad Mosomi Omora Mam Agnes Mukeira, Elizabeth Gesare na Lamek. Mbusturingi ya korobonchari bumwancha nikondani na Honorable Evans Ogachi onchabo korwabo basi bugetawerio. Dr. Moseti Innocent Kevande Sokoro from Rikenya Village Nyamira County Tunda Miyamoro Wenzakia Victor Omondo Miyenda watching live from Nakuru West tukupamoja hadi tamati. Na kerondo che Jared Oyunge Koranyangororo imeyomoro vile wakire. Teresa Kemundo, hello, good morning, Job and Frida from Muranga County tuned in. Josephat Mwenga password abatabanga Thika Massive na wakilisha mvua ndio mingi. Kerondo cheri Tunda Green agatabanaga tukubati morobel kurutinsemo chirichia Karen. Omokerera Jonathan from Nyamanengo Kiumbu Best ndani ya show na ma sweet art Purity watu wangu
Stanford Honorable Michael Miseti Ibenowod Eric Osoro Nyabuti Machuma Engera Mofat Admin Warianganora Orangi Peter Mayoyo Alfred Albert Kiage and all fans Dani kama those hadi bedroom. Yes Frida abuna babera so mimoro berben sakia angona so sensemo area ya WhatsApp ndorenga mbara babera so ime yomoro berio wensakia ase emambi yabono kama kawa kama dawa Dennis Kerandi aka Omosori Wegesusu ndani yomoro berio wensakia watching live from Goro City. Kuna Frida litikulia lero tulale badega nabo ikonkoje twetwara murekera asensemo elia yechisemiti amtura manyango mbaga nikia amtura batugutwara simambi yabono ase ensemo elia yechisemi ndochigutwara omorokia mayaka onderi orachi omorokia Mr. David Onderi Mayaka oyore omo principal we skuru ya Endereti Secondary School turati kumulekera amangana arengete etoigo egendata sensemo na boigo sector area yichisemi entunda kabiri tochikusanga nere Madam Evelyn Peter oyore Omo Assistant Executive Secretary Asekiombe Keria Yakupet Labor Day Celebration. Ekiringekene negyo chingira alituko ria Labor Day. Jabungo manyigwanga omugeni tomotangani obereka gwikira na ase studio igoge koraga ense ya moigorigoro. Omobe mokumuletaga iga erinda bekago sanga na intwenga nga kieto igo yiga ya bereka ikegosalia mangana gali school. Ingetara betogo expect korwa sense meli serikali na kira chikobage gutubanga erinde kweneke nga abana baito konyora bali kisemi bwikirano. Okay, go manchu muriyeria yataso asensemeli ya magazeti kironda bengo gwetere gazeti ya Daily Nation page nentangani page yo manchu muriyeria nige murikerete nga kibono setoigeria betega kwenekigwa asensemeli ya maumau nige murikerete bali babete bago siria obugima bwabo ase page yo kirondo chenga nigo mora ibwense Dr. William Ruto bereka korwa wochika inse ye chinsa emerongene na isano nesato asbali omenyete ase chinse mecho bakonganyigwa elinda kwenekya ngamba ligo chikobwa teranigwa netoigo ase chinse mecho nigo boige mulkirete ngam ase binyoro biri bya Jerusalem na boigo kamuchiri nigo amate na basani abagendete no kweumya kubatikana no gosiria abamwe abo ase page ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano na limo na bige gatano na kabere ni muri kerete ngane yo asoweme asbage page yondo che muri kerete umwana we myaka 15 na emo Elizabeth Mugure oyo sireti obugima bwaye omungina bwe myaka 52 Mary Gadoni oyo betenereka gusiri obugima bwaye umwana we myaka 4 Anne Mudhoni na boigo Alvin Njoroge myaka 53 Masi Mudhoni myaka 4 na boigo Jenny Mudhoni myaka 25 Owen Kimani myaka 3 na boigo Jojo Akangu Rachel Wanjiko abungati abali babete bagusiria obugima bwabo kubwatikana ne amanganali abeteka kweneki wa sense meli ya Maimayu nindo chinga chibicha chomora ibwense William Ruto na boigo mugavana we county area ya Nakuru Susan Kihika na baraibande babete bakoletaro yabo yabena silitukeli elitukolirigoro elinde gusanga na bali babete bakonyora ogwakwa Manchu muri yabo gase page yentangani anigo emurikirete nga kibono ewizale eri yobolendi yabetege gotumika million emerogetato na isano na isato irinda kwanekya nga ngoro sibare asensemeri ya KCC akobwatikana no muroberio o African Climate Change Conference yobeteko gokoreka no mutinyo kianda omwaka olia oeta kolengana no roboti robetero kubwato kwa bolitko ligoro Oigo ase page yentangani ne murikerete nga kibono abakenya beroberite asogochengera litukeliga ria Labor Day askolinde bagendete kweumya chinga kyo muri kibwe gazeti ya murikerete ngaki omorokia ole konyora engere yaye yechiribu 50 nomo ne 92 asomwaka bwechiribu 2 na kibono iga agendete konyora chibesa chinke wikira omwaka bwechiribu 2 nigo akonyora chiribu 50 ne ya mochi minye
52 iyo ni murikirita abakori emirimo abagendete gucandika kubwatikana no konga kubugima chinga kibagendete kwiroberia ase oguchingira litukeliga ria Labor Day bwegase page yentangani nigo emurikirite ngakibono oyo kabere umugavana we county ya Murang'a Mwangi wa Iria akiritukoli igoro abetega koegwa cash bail echi million 10 elinda bega kubwatuka anene chinga ki abetega gukana ama mochae ayo abetega kumubwatirania ase okoira chi million 354 wegase page yentangani ne murikirite ngakibono Mithika Linturi arachikoba kagwikirana bosi webunge ase arachikoba kagwa kwa isiko magega iyo monogari bwebunge nene Moses Wetangula wanchirana omuswada wo kumwaka isiko ochikobe kwa ensemeli yebunge ase muri kibegazeti yakobolye nga nachigweta egechararikyo nyoranga na mamocho abwenetega ko abagendete kumubwatirani kubwatikana n'obuyo botali obwikirano obwabete bwogwikira abalimi asense ya Kenya mwanchi mulyelia aina rairo bolito ase gazeti ya Daily Nation page nentangani Manjumelia on the TV toso ase gazeti ya The Standard nigo ekumulekera igoro yamabe agendete koretwa ne toigo enene yabete igekoba ase ensemo eria ya maimayu ase enkaemo ere birero maiga yaba matebabo avange gosiria amagimabo na borochenga ase gazeti yo na negatia bamenyi benseme bayandate kurigiriria abuna ebintu byabete bigosareka ase enseme bwengane monekire imigazeti ya The Standard nigoro ayo kabere umugabana we county area ya Murang'a Mwangi wa Iria oikigwa bosio gwekegambero ase wikira bonoiga agendrete abekire ase gesibo ensemeria ya ejera ya industrial area kukwatekana na mamocho yobo kurumi toska bose page kabere yukwanira igoro y'umugabana okabere ase county area ya Murang'a Mwangi wa Iria goikibwa bosio bwekegambero ase bakomochigwa na momocho yobo kurumi bwekerengo yechibesa chimilioni 350 nemo toske bosika sepeji ya gatato nigoro yenka eyemo ebwataniri namangana arengete oborogi na boigo omunyanabi ase goikira mono yakubwatakana nebikorwa birikoba ase enkeyo nigo omugakoyo mu abeire gagotigwa ase enseme na kwangu na gotamwa nabamatebwaye asengencho yengana bakomomuchinga nigo are omorogi toske bosio wikanse page ya kane niyo kwanera igoro yechinka chigendrete kotwara ebirero nobororo obonene maiga yabanto gosiria amagimabo asentira butukanu asensemo area ya maimayo maiga yogo nyora ogwakwa ne toigo ase goikera abonoiga nigo abanto gwetani emerongo ene na batana batatu gosiria amagima abo ase goikera bonega abande bandate kurigwa ase ensemeyo engana yabeire egekobatiga nobororo obonene page gatano yokwanera igoro yekyombekeria egyo musaraba mubariri bose Red Cross nabo igo kelia kora abokoleri ase abakoli emirimo anmono baria ba youth service abandete kura omoroberio ubokoligia bali babete bakonyora ubwako nabo igo sira magimabo wetera asenchera ilia yetiga singencho indo chinga eberniga bete go charara kegima nigo nachi gokolera komorekerega zeti ya CPG yo ya gatano mwancho muri area page ase gazeti ya Daily Nation page ya kabere nigo chibice kira sensemeli kigenda takomurikira ngaki abamenye bensemeli ya maimayu babone tabakobwaterani gwane toigo ngaki bairete getambukero gyoko ene kyanga nkuriye bara abamwe abona bayokorusia enibo eyabetege kubwaterani gwa ase ensemeli boigase page eri ya gatatu ne murikirite ngaki bono abwatani korwa ase ensemeli
ya Kenya Meteorological Department KMD baenekirenga embura nechikoba kegotua enyerere ase chinsemo ase omutinyo yega ogatano. Epeji ya kane niye murikerete ne kyomoraiwense Dr. William Ruto abeteka gotarira bali bete bakonyora ogwakwa ase ensemeri ya Maimayu chinga kyabere gakorwa ogochika agosego koba matukabere babe bakonganya kurwa sensemerie na baigasa enekere gusira bali babete bakonyora no gwakwa nene kwane kyanganko bagachirale chinyomba se peji ya gatano anigo emorikerete na kibono abantu 24 abagendete konyora obogwenia ase chinyagitari abagendete bakobwateranirwa nensemeri ya Maimayu basikano libwa macho beteko kwenekirwa ase chinseme chumonchumuri elia gokirabo no togokorera moelio bokumurikira magazeti yeli tukulera ko lendete tosaso mutumukomoke tukwira nasige kege kerbosio Joma Angi na chikobaga kumera no mugeni weli tukulero elinde mobe mogosanga amange. Ndizi TV obwansu bwomugusi bono gakimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka ebalirete burure ina guliangire komera chinsaga chioka yani chiangire nga kibo kieke bono neliro balibe nobo tunabuka nabwata gakinyombali mugaka misati kakiobo tunabwata bosini ninga siara bwakure kaibona ngosara ngaina ande nkorusio botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na cheiga to bana wasiwasi yogondro imeduka ya Enokem chinyekeji chonsi pi utachakireri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet nubuye bwo top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo twabonzi no bogotoka sambulie chichonsi pi nojire ngaiba gotoka kwanda maya bosongo yeto mata bosongo